Hello, sopite ho, nadam jing u hinam? Tunin jong thilha thusim khat ana ngaikhom kit utin, tuni channa eitosotna like, share, subscribe eibolpeh jing ho chunga kakipana kahin phongin, mabana jong neitosot jing dingu kakinemin, tun thusim langa ana lut kit taute. Chavang lai ahijeh in nikho jong asauvin, khothim ding ngah in pung 5 vel ahin, katisat phatdomna ding katin, ka in leitol uva thingphung noiya chun katouvin, huilhi nem chu kakijapsah tan ahi. Hitia katou jing laiya chun, kasakhao a kako ka phone chu ring ahung gingin kaven ahile kaloipa ahi phatna chun kalan. Hello bhai, ipi thu um tam? Bhai, khola kache le kagari neo Lamka a sepa intin, alona ji la umlou, hung kile ji la umlou, neihin pui thei dem kati chu. Atin ken jong amun amol ho chu kadongto in bol ding umlou toh kihuilha togomin katin, ka car chu kakitoldoh in kaloipa umna lang chu kajon tan ahi. Phat chomkhat jouvin kaloipa kom chu kagalhung tan ahile lampanga ana dingin gari chu kaven ahile, gasep vah chel thei ahilou chu kahen, chule akom vela gasep vahna ding workshop umlou jeh chun lung kagel tan ahile, kagal lang hona khoa kaloipa chu kahin geldoh in ama chu kihetsah henlang kaboina hon ho hi kiseile phapen inte katin, phone kabolin kaboina hon ho chu kahetsah tan ahile aman jong chomkhat neina ngah hon tarin atin, aloi apai mi themkhat ahin puiyin phat chomkhat jouvin keini langa ahung tauvin ahi. Keihon jong ahithei dandan in gari chu kaloipa te in kalhut un, kaloipa te in a kakoi un, jingteng lah dingin kakihoulha tauvin ahi. Keiho jong phat sottah kimuto lou, boina chung hijongle kakimuto thei u chu kakipah cheh un, kaloipa te in chun bu kakihon un, an jong kane paipai tauvin ahi. Sunkho asottah jeh in pungcha lam jong akihephapon, hetlou kah in pung 10 ana lhakit tan ahi. Phat geisang kah in eini jong in langa kile hite katin, kaloi ho toh chun mangpha kahung kithotto un, keini jong in langa dingin kahung kipatdoh kit hon tan ahi. Keinin jong gari sunga chun la kahin lha honin, theinom in kipah tah in kahung kihoulim honin, kahung kitoltol honin ahile, lamkon lai khat kahung sodoh hon le, keini lam jona gari khat hattah a hung kitol chu kahin mu hon tan ahi. Kaloipa jong akingvalin apeng jah jengin, ken jong kakiphuhto diu phatnin lampam langa kakahdoh in, kola kalhailhah hon ding phatnin brake chu kachonin anahna in katuhtang hamhamin ahi. Kaloipa chu kaven ahile ahaisam leuvin ahi. Kei jong kathisan gamkhat akal manin kaloipa chun lunghang tah in hoilang koi hing ngol gari tol ham atin, gari a kona chun akumlhan, kei jong kakumlha tan ahi. Kaloipa chu lunghang tah in akisenin, koi ni ham, jan noiya hititah chu gari kitol ham atin, gari chu aholin ahile amu tapon ahi. Tuletu kikah a mitmu phahlouna gam agei ding chu ahitheilou thil ahijeh a chun, akibung khat toh ham atin ahung lhaina side lang chu aven ahile, kolbang sangtah aumin akibuh jongle kolbanga akitin teitei ding chu ahen, aholin ahile amu dehpon ahi. Chuin kaloipa jong chu ahung kiheiyin lamlen gal lang khat chu aven ahile kol sangtah ahi chu ahin hetan ahi. Hiche langa hi lhailhah ahinte atin kave kit honin ahile, gari alhailhah e tia ginchat thei ding mun aum hit beh jengin ahi. Gari chu alhailhah ham akibuh ham ahile, thingtoi neocha cha ho le nangboh ho chu namcheh chut bongcheh chut teitei diu ahin, hicheho chu khatcha aumlou jeh chun alhailha lou hi chu kahin he hon tan ahi. Kinga louva lampi a chu lhai paipai ham ti ding le tuletu kikah a agin le alight vah neocha beh jong kimu lou chu kalung hon adong lheh in ahi. Keini jong lungdong tah in kahung kile honin ken jong gari chu lampi langa phaten kahin toldoh in kaloipa toh chun kahung kipatdoh kit hon tan ahi. Second 10 ham kakitoldoh hon jouvin kanung lang hona gari khat melsetah a accident gin chu kahin ja hon tan ahi. Chuin ken jong gari chu kakham loiyin kaloipa toh chun gari a konin kahung potdoh honin, gari accident gin kajah honna mun lang chu kahin nungdel kit hon tan ahi. Keini jong amun kagalhun lhon a chun mun khat chu ana namset jengin ahi. Ahinlah gari a accident mong e tia tahsan thei ding imacha kamudoh lhon pon ahi. Keini jong kenga kumlhahna thei chan chu kakumlha lhonin kagahol lhonin ahile, kamu dih lhon pon ahi. Chuin keini jong lungdong tah in kahung kaltou kit lhonin, akihou joh sang jong umlouvin, ol ol in gari umna lang chu kahin jon phei lhon tan ahile, kanung lang lhon a kona, tek, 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 atia keng khonung gin ol ol a keini lam jon a ahung chu kahin ja lhon tan ahi. Chuin keini jong tija pumpum in kakihei lhonin kave lhon tan ahile, numei khat asam sao thethu a, vom le lutna, alu akeh khat lang um talouva, thisan naisan kai dehduh puma, kol a pat ahung kaltouva, lamlen a keini lam jon a ol ol a ahung phei chu kahin mu lhon tan ahi. Hichun keini jong kati lhon ajaval in gari chu kadel lut loi lhonin, start kabol lhonin kajam lhon tan ahi. Ahinlah second 10 ham kakitoldoh lhon jouvin, chubanga hat gari chu hut khat in achamin ahung kitangin ol ol in akitol tan ahi. Keinin jong tija pumpum in anung lang kave lhonin ahile, imacha aumlou phat na chun gari chu kakham lhonin, aboi ipi ma ham tin kakhol pan lhon tan ahi. Keinin jong iti kakhol lhon vangin gari chu aselai kakholdoh jou lhon pon, chuin ken jong gari chu ga tol a, lut ding kati a, kot chu kaga hon le, anung langa mi khat atou bangin kahen. Ken jong kaga vet le, hiche thilhanu chu alu tel dehduh puma thisan naisan kai dehduh a, anung lang sina ana tou chu kahin mu tan ahi. Chupet tah chun kaloipan jong gari kot chu hon a, gari sunga chu lut ding atin, kei jong katijat val jeh in paodoh theilouvin kaloipa chu kakouvin, anung lang seat chu kakoh tan ahile, kaloipan jong tija pumpum in anung lang seat chu aven ahile, amu mu chun detdet ngailouvin thi jamin kahung jam lhon tan ahi. Lamlen a tija tah a kahung lhai jing lhon laiyin, gari khat keini lam jon a hat tah a ahung kitol phei chu headlight na konin kahin mu lhon tan ahi. Keinin jong eikithopi thei lhon khat le kati lhonin, kading lhonin gari chu ahung lhun ding kangah lhon tan ahile, gari jong ahung nai cheh, ahung nai cheh cheh in ahile, lamkon lai kahung sodoh ding kon lhon a, kakiphuttopi deh chat lhon gari ahi chu kahin he lhon tan ahi. Ken jong driver seat lang chu kaven ahile, alu umlou mi khat in von kangleh kivon puma gari ahin tol chu kahin mu tan ahi. Hiche kamu mu chun kati ajaval in kale jam tan ahile, kaloipan jong eihin juiyin ahung jam tan ahi. Iti kaha lhai lhon vangin gari chun eiphah pai lhon ding ahitan. Eitah khah pai lhon ding phat na chun thi le thi, hin le hin katin lampang lang chun kachomdoh tan ahi. Gari chun eikhel khel a chun anung sanga hui vot jinjen in anungin ahile, chuphat chun kalung ahung limdoh in kaloipa chu kahol tan ahile, ama jong lampi agal langkhat lama ana um chu kahin mu tan ahi. Kaloipa chu kaven ahile, tol a chun atouvin, ana kisipchah khet jengin ahi. Kei jong kanailut in aban chu kaga khoiyin, bai katia kaga kou le, ama jong akingval in apengin, ajam mang go tan ahile, ken jong kamanin, bai kei kahi bou chu katin kaseiyin ahile, ana ana in eihin hedoh bep in ahi. Chuin keini jong bol ding helouvin tija tah in kaum lhonin ahile, chupet tah chun numei mi khat lhase tah a amol alhang thong jen a, akap pumpum a ol ol a keini lam jon a ahung phei husan chu kahin ja lhon tan ahi. Keini jong kakihei lhonin kave lhonin ahile, lha avah jeh chun hoitah in kamu thei lhonin, numeinu chu amaivun sese akikhoh lhan, angong a akikhaiyin, hiche amaivun chu atahsa chunga kivo dap dap ma, lhase tah a akap pum a ol ol a keini lam jon a ahung phei chu kahin mu lhon tan ahi. Chuin keini jong tijat nan kadim lhonin kahung jam lhon tan ahi. Keini jong kahung jam jam lhonin ahile, gari khat melse tah a kol a kidih suh gin kahin ja kit lhonin keini jong kakive to lhonin thipchet in agin chu kading thim lhonin kangai lhon tan ahi. Hitia kangai jing lhon lai chun gari kibuh gin kajah lhon na, kol langa pat na chun amol alhang chan su in kagin melse tah in ahung kithong to peh in ahi. Kagin chun kakom lhon ahin phah ding phat in keini jong um ngam talouvin kahung le jam kit lhonin, kadalhah sa lhon car sunga chun kanung lut kit lhon tan ahi. Ken jong start chu avel vel in kabol jengin ahile, akai deh deh jin ahinlah akai pai ji pon ahi. Kagin jong kakom lhon ahung nai cheh cheh jengin, ahung lhun pai ding phat in gari kot lhon a jam ding kati lhon le, gari kot jong akihong thei kit tapon ahi. Chuphat na chun ken jong ipi kibol jongle akan lou ding kahet phat na chun, kamit kasing in ipi ahung soh dem tin kangah tho tan ahi. Kagin chu kakom hon ahung lhun in ken jong ipi ahung soh dem katin dipchah pumin uhpoh douvin kangai tan ahile, kidang tah in kagin chu ahung thip in, kagin athip jou jou a chun gari headlight chu achamin ahung kivah in, start achamin ahung kibol in, photlot louvin gari chu ahalhai in ahung lhai tan ahi. Kei jong kakingval in steering chu katuh loi in brake chu kalho in, gear chu kakhel in, gari speed chu kahin lha nop tan ahi. Vangphat umtah in ima kati lhon pon, kaloipa chu kavet le akicha val in gari seat chu akikol chah khet jeng in ahi. Chuphat chun kei jong in lam lhun loi ding katin gari chu kino thim tah in kahin tol tan ahi. Network umna mun kahin phah lhon a chun, ka phone chu message ahung ging in kaven ahile, in lama ka inkote miss call chu ana dimset tan ahi. Kaloipa a jong chutima chun miss call ana dimset in ahi. Pung chu kaven ahile pung 1 makhai ana lha tan. Pung kah 1 ham jot ding lampi chu pung 2 val kana jot lhon tan ahi. Hiche pettah chun ka phone chu ahung in kaven ahile kanu ahi phat na chun kala tan ahi. Kanun jong lungdong tah in, Boi, iti tu geiya in nahung lhun lhon lou lai ham? Na phone hon jong i ati le call doh mo keiya khang a ham, atin. He nu, network umlouva ahi. In kahung lhun lhon ding iti. Lampi a gari asetna neocha aum jeh a kahung vaigei den lhon ahi, katin phone chu kathat tan ahi. Keini jong in kahung lhung lhon tan, kalel val lhon in, kathilto hon jong koima chu koma asei louvin kaloipa jong in lang kile talouvin keiho in a kageh paipai lhon tan ahi. Ajing jingkah in ka phone chu ring ahung ging in kei jong kahung khang in pung chu kaven ahile pung 9 makhai lang ana hitan, ken jong ka phone chu ka pick in, Hello, kati le kaloipa chun, Bai, janlhah a gari accident chu namu lhon lou ham? Ken jong lungdong tah in, Hoilang ipi gari accident nasei ham bai? Jan kei imut a jingkah ahi a kahung thodoh le gari accident e tiuvin khomite chu ana kiboi sausau uvin, nangni chu nikhat tou hon ham katin, ken jong kino tah in amun lang chu kahin del lut in ahile, vangphat umtah in nangni vang nana hi lhon poi, tin asei in ahile, ken jong lungdong tah in, Bai, lim nakap khat tou le lim ho chu nin thot nu, katin ahile, kaloipan jong chomkhat jouvin lim ho chu ein thot in, kei jong kalut in kaven ahile, hiche lim kamu mo chun kakingval in ka phone chu tol a kile lha tan ahi. Hiche pettah chun kaloipa jong ahung khang in, Ipi ti ham bai, ahin tin, ken jong ka phone chu kakou in ahile, kaloipan jong tol a um ka phone chu alan, ave tan ahile, akingval in ka phone chu lupna senan anei tan ahi. Hiche lim chu idang hilouva, jana toset kato hon petna, thilha kamu hon ho lim toh chun ana kibang chet tan ahi. Keini hung masang jep cha khat a hiche gari chun toset ana to a, chule jan noi hi toh kol jong asan val jeh a, kamu phah jou hon lou ahi chu kahin hedoh hon tan ahi. Kathilto hon chu ka inkote jong kaseipeh hon in ahile, amaho jong alunggim thei lheh un ahi. Hiche nia pat a chun jan noi a hiche lai mun chu kaho ngam tapon, ho jong kaho kha tapon ahi. Kum phabep ache tan, hiche lai mun a chun khatvei vei le toset to a aum jingin, athi amang jong akibe jingin ahi. Adeh in hiche gari accident nikho ni le chun akhoh dehsat jin ahi. Chingthei in nang jong ana ho kha nate. Jan le gari a ana mo vava hih in, thusim akichai tai, aban ana ngah kit ute.